Итюкүнүнэн күндүз тәшилер бит оны көрөчүлөр бит эхи бу тетим чаһадын бу телевизиондан онна радиондан табис теңге тахты туры бирини көрөстө лорогот. Де бүгүн бехи кеп сети бит бу тешерин келим сетик сайындары государственный программа олокко кийитин тухунан булууга бу тухунан се бехи күн кеп сетен турат да бу тети кыһын диякап ол кулдук бу программа се аспысыл сагар ылылан Тухпар документ барта комуллан, бриектор мухуллан, автонига бигергенен де үлэх агаланан бар бута диэккахэп. Жол тухнан бихи кэпсетан туру дахпы бігін де нукатылан диэккаду өссө дирингетен кэпсетіге тэкайстывты министерствэтін тэсирин сайынлары адделын салаячыта Николай Ларионович Тарабулкин кэлэн оларар. Оны тэнгэ чурапчыл ухуттан каяқсыт нэхэлеген муниципалинын тарелий бағалыга Тарас Лукич Тараса бу кепсетие кыттары келен олорлар. Дегенен үстел бах нэхлектер бахлыктары келектатилер дануттан билин суол ис бапруғынан оны төйлі қамдас бухан адиллаға хинялагнар келенеттен хағалан мүттарынан сибастан бу кәлбәтілер, орақтар. Жолды олы бейхе кепсетие бетін манны кеттек бұд дейханны бет. Бейхе телефонлар бұд невелдер 32-06-16-16-32-11-16-16. Тіне тәңгі басабынан әхеге хоргынан әмей кепсетие қытын сәп ол күді ағыз 906-14-1004 бағыз. Ағы хуанағыз, уанағыз ете әкірағыңыз орылдан тұрарының қаған бары әтінді хұрыйының етілдар кетін бері тұрық күтін түсіп. Николай Ларионович Тарас Лукич өткенін ән. Төгенін. Жәкіп диктаны ұхын сөнделагнара кәнерәттен жәу үлі ағаланына тіні тәңгеттің бұ әпіпі күддік бұ үлді ұлаққан оны бі ету халақ программа тұйесірін кәлімсетік сәйінірі программа ұлыққа кейдейті де сағаланына дек қайып олар болады дей. Бастатан тұрын Николай Ларионович тұғынан кәпсет өсірес сөйтік бі ағарын. Бұ тұқ программаны тұқ-тұқ көрімдері. Так, өсі Ikki tayinchi hujba altan tobu yanvartun letin halanrar. Ol kurduk bihigi bu programma bilirin mesli hostamagar diyen bopsa baltara milliard qatchini aldibit. Bu baltara milliard qatchi toq-toq meriperiyatiyalarga qannik ülelerge barar bulaqatna dir bulaqatna. Bu onu bugun sihilikep sekhim barav. Ol kurduk magnagitnan sotsialniy vyplata den rukuttan bar meriperiyatiya Қалла, бұл социальный выплата именно чағынай жетуттағыныңғар жоңы көмеу қатшы құрдық келер. Бұл программа егер бар дейді? Бұл программа егер бір мероприятиян олдыр ғыджар. Екес мероприятия өт бігіне ипотечный кредиттен, екі бірғаннақ. Отто Россия үлдетінен бұл анна үз бірғаннақ кредиті түңетелер. Оны бігі правительство өт. Ильдар Хамыт Асен Сергеевич поддержкалан бу мероприятияны өсө икки бырыгынга дылы түгере кайынден әби бир бырыгын возмещение көрөр болот. Бу манна ипотечный кредитка первичный рынок кере болбакка любой кие 6-11 сагар дылы кине 100 миллионга дылы кредит лансеп, онна бу жете именно ты сергер Туттуқтақ ол жетін. Өте дәліне басту үшіне ипотечный кредиттен атын кредит болар болар дұқ айындақты түні. Ол үкке бірген нақты еме? Бұл үкке ұлттан тенгінен керен қалылар. Бұл дәліне басту үшіне ипотека ден именно кене первичный рынақтан әрі жоңы онна әдір семьялар кере оған оғылу программа. Ұлттан бейіне ол ограничение оқ сағығар. Олин онна 6-10 сағыр тиеттон ете кредит ылықтарын әп. Ирдебеледен тесиргер тұтылуқтар. Ирдебеледен тесиргер атылығықтақтар. Вторичный рынок әме көрілілер. Оны тұн первичный рынок бар бұлағын тұн первичный рынктан атылығықтақтар бұлағы. Так, үйіз мероприятия өт бігіне социальный найым жетін тұтағына дейін. Ол онны бігіге тұн субсидия бұғынан көрөбіт. Оны қолыбыра бұлырын Беге заявки бере бітігер муниципальный образованиялар бітін кітары тәңгөлілен әйіл өттон 16 миллион өтіңе текті әқпет. Отто ол беге республика бұд тағымғар қолауды қақыра. Оны қолауыр бұл программа саңа тәрілі әджер болан порядоктары, саңа оңғылы әджер болан муниципальный образованиялар бітігер
сите өддөтү үлете барбакка халбыта. Оно эхил биги бу социальный намже тутутун хүлбе бир хылтан мислихоз Александр Павлович оттон бихека улаган оттон задание берен турар. Хүлбе бир хылтан бу мероприятие катчытын улатындарарга. Вон оттон түрдүс мероприятие бихене потребительский кредиттен оттон сага эме сага сүйрән киренерер, бу потребительский кредитка Россия дүтінен жон чағыны жетінгер благоустройство таттырыгар 300 бүйін тұғын чағадылы 5 бірғынақ чепсетілі кредит ұлын септен мероприятие. Бу маны тағынан кенесі жетігер осын газовай котелон уларыттарар, онына атапетіліне прибордарын уларыттарар түгенігер, ей уларыттарар болағына бу потребительский кредит ұлын ме тұғынын сеп. Сағаттан тұтылуға оқыды немейді? Манна ме тұн сағаттан тұтылуға. Қачақ барды? Сағаттан тұтылуға соқ, манна тұн, бұ манна үлеті тұн тұқ болар. Банк, онна получатель. Сәп. Онна бәс мероприятие бұд компактная жилищная застройка ден. Олата инженерный сетімінен саңа кварталы тардағын ден. Онна бігі газ тардағына кейлер, от тардағына кейлер, онын сол тардағына кейлер. Оны қолыбыр олықта оқтарын елдейлер бір кварталы проекттан онын әте өз инженерінен сетіме ол проектка бардың келдер дәқтеріне беге мероприятие бұты ұрқыттан муниципальный образование ға саңа кварталы тон тардарар, таттарар қықтақтар. Вон на тон бизнес мероприятие ведь благоустройство сельских территорий ден, манна бу программа вот урку программа ами барыте, олга нам баран манна мероприятиялары эльбем бирдилер. Урку программа манна сквер вонна открытая детская площадка лары тутар боллахтарына билинге тургунан сол кытына тротуардары тағынағы же освещенияларын кытта тұтықтырын сөп. Оны тағынан уличный освещения әмек ерер. Уличный освещения тұспа. Оны тұн бір мероприятиялар бұд, ұрыққы мероприятиялар бұд, гастырдағына бар, локальный водопровод тұрдағын бар, тәсірігер. Оны гастырдағына жетімде. Локальный водопровод, он на те ККЗ ден, комплексная застройка, ами завершающие мероприятия будут на кирях делать. Бо завершающие мероприятия лар фюльбе бирхалтан убе хатчита тохтур, он на тон кине параллельно бо современный облик тен мероприятия о кем берет. Он хим бир кирем берет. Хим бир кирем берет. Ол барта эхинем барар буллади. Ол барта бихинем барар. Ты хайсты ты министерство тенде. Оны қолыбыра самый улыхан мероприятие бұтын бұ современный обликтеріне бұйыл бігі миллиард керіне қатшына алды бұд. Бұ мантанлы бұ комплексный развитие сельских территорийден госпрограмма бұ мероприятие тұн самый әлбәқ өбі қатшына алар мероприятие болар. Оны бұйылғы бігі ол осының үш сылла финансированияны көміскәті бұд бұ современный облика. Ол күрдік хүлбе хылға миллиард керіне, хүлбе бір хылға миллиард 200 тұғынша, оны хүлбе 2 хылға 200 тұғыншан алды бұд. Оны қолыбыра қай объекттер керері түгенге, манына социальный объекттер тұтағынлары барды керер. Ол күрдік бұйыл бігі алта школа тұтағынын келерді бұд. Төт детсат келді, оны бір тоқ келді. Қаңалас лұғығар врачебінай амбулатория келді. Өтік жүрді әші тоқ программалар бітті. Дейте, осколыларға мен тоқтуым ет оқылы ұрын бұл тоқ тем бәрді. Бұл республика бұл төсі кетін чеқлағалың жүттен бұл президент анал жағалынан, ұяғынан деққаду сылай оның осколы тұтоққа ден бәрді де. Республика әлден, сұлай тұтуққа де, ол үлілің кәлі бәтчағыңа жерде. Оны тағына неге тұттарар болақ күтті тәсқолаларды. Әті тұғы ер кейден біл бәттір. Да, әті... Федеральный программаны. Әті атын министерстволар көттін нас проектор үлілер олдыр. Оны қолыбыра ол онша социальный объект нас проекторның түн бігергенен тұрар.
Оно холовра бихиге объектор бы зинятон эби болалар. Онтон сарба хох болар был. Я осколо тут тут не все да джанган турони идем. Это холовр те во каяксет не хелил ты чурапчулу гугар бихоттон эдба осколо тут тут не дивик нам во бахаяксыкка. Тут во осколо тут тут нула бенна сылката спиттерди. Ов делок какие были, был гаттен ла трассу кися яка. Вот он бегал бы, когда диктовано сама бы программа, какие бы ты это Россия комплексное развитие сельских территорий, где сама программа бы сюбил там для этого солдата. Было она был рын все кунун тут аргументной проега так сюда, бы турки на нем типа вода на где мы кот битим. Он например бы программа на она ты говорил надо тухла был сюди на этом антон. Гомин отупир, когда говорю ровно, алтыхистон, алтыневедях, Российская Федерация. Постановление это так сута, мы на 9-9 или ватанна. Было оно же олоко кирят день, он был в гаттан, был сюбел, там это тут сал на день. Вот он кюн сайны ватан лейтал лутан, то кюн меха бу тихаест ватан. Звони, когда барана был Николай Ларионович Таня, проекта, когда то иду, кутам барты джекирин. Я не бедем проекта. А, бе, бартан кумвин, ден документнары, был он, онна был он, это бекирин, бича, хайда, кытта, вот то дем был он, таким документна, барта, кыттар дем был он, то лустрата, хэм была иджеки гэльбитэте. Республика лустрата, бартаттан. Мне бе проект, я дом, гулу, тэ земля, кумэнна, Дмитрий Паисеев, тен, он ну гуляет, кем он торбтете. Вот когда мы ранее каяли, тебе хочу такая бегала два каждый бита. Вот когда мы ранее было комплексное развитие сельских территорий, где были Россия, она на сакахере, да самые тыллар была. Кей был бете, корбете дэван бак. Была это. Он был на том бартен, был кинянер, Минсельковский кинянер. Бо Николай Ларионович солдат на документы бытом братан тюми был бытом на вот это тоже на им навани документы урал. Он был на он был конкурсный снова гар, когда брал конкурсы, кем аз был на брата бальни система да. Он хас биди пунум брата балла холар, он тюхне не бал балла лаган чона кириан, кара балла лаган на гар туран халан. Он юсте гулян тилл бытом на конкурсы. Когда у нас такой конкурс, рабочий, который был бы там, то дикий спадал комиссия, которая бы то есть, когда бы гергатиди. Он делал на манеге, а того конкурса, а потом на арке, мы ждали бы уле. И демите бы от того, что наивнование, то он брать для рехтакан. Документы. Барон рехтакан. Он так и не говорил, что он был тох сайт дитин. Тох сайдит, не лек сайдит, корадил. А Тарасу кич блин, он реклама так то вся. Кунди стащили, корачили, блин, кукас реклама. Если ты гулять, то кунди на кунди стащили, бедо на корачили, бедо хитит им чаха бери и кисе. Тюхи маган корачили, то ровот. Я и тебе пипи курду, вастатан туран бихе бутыя сирин сайд на рыдин. Программа на онлайн капсулах вот он нового тягачества министерства дитян Николай Ларионович Тарабукин вон на чуропчилу он хаяхсет нехлигин муниципальный телебалга Тарасу кич Тараса был капсулы роллар Тарасу кич капсулы спитинги востетим он налги капсулы. Я олон ноги отут тос пун на автобус братан толором мотмане гиту автор би катана гитта бир паспорт дати вид киндере мир школа сатти не бир школа сатти мит он оно все би сюс чека страница тюс сюс толон страница вот документ. Овахина. Вот он и Бартом Муньян, Бартом Барон, он был Москва, был Николай Леонидович, там Бартом Куньян. И те конкурсы им Бартом Москва был тогда? И те конкурсы... Конкурсы рабочая комиссия на Магнаяхар. Маннае, Манна. Он рабочая комиссия на Бегеге параллельно Минсельхоз специалисты, которые он нуль лягавит. Он холовра, он рабочая комиссия на Бегеге именно эти Тарасу кичи апетин курдук критерийдарынан бардын көрөбүт. Ону холовра ол хая критерий, каз бидди критерий, ол бидди паспорга бал берер. Ону ханнык улахан баллахтар, олор оттон кинлер эрники көнге таксан кинелдер. Олор гитаатте. Бартын холбаан ипаккаран кетеги мантан таланыдар боллак кетчечу ади. Конкурс был. Конкурс был.
нүкбәті. Нүкбәті. Бравлар дақты. Бравлар дақты. Бұ ұйтылар кеттер, ұн құрыда мәрі өтті. Истәмек, истәмет алу. Алло, дұрау, дұрау. Дұрау. Бұ қараттан қарит оны бәрейді. Үмі. Ей Николай Ларин үштін маңнығы ұйтылақпы. Мен өте шағына жауылыр олын. Оның қағынан отқылар өте ұчақ тен ұқпын. Наға әлбаққа жүрінен. Истен ағайынар оғынан сол бәрігіне бұн. Оғы Тоқ көмілті бар болыр, үнді қайда бұра бұланан оны тұрыр соққа дұу, құры еққа дұу көбе, кеме қат. Сәп, бұл кесі етінім істемейік. Істемейд алу? Алу, дұра болыру. Дұра ба. Бұл яғдан ұдулы қалақтан тұрап бұл және. Сәп. Әйтігіл? Бұл атмынды еға автоны сұл қазір қолпостар бәйлерін бәйлері көрін алу бұттыра. Олардың нәлектер. Кенелер өмінде өстіңмен ерте мағырды. Білген нәді өндір. Бастығындар олар бұттыра. Ирина өттіңді нәлі. Оттан білген бұлдан өттіңді ауғы. Мәлі артынан қатшыны көрінділер болан бұрын бұл әйлестер. Аны білген бәйлерін көрін әркіқтіру. Өстігіндер көз арысыны хүйд олар олар. Олар ол деген. Сау управление ем бар болмыр ете ауып бұл. Бұл туақы нелесірі деген ақты бәйл. Басын бәйлерінде аналар қар үкі қадирі қынады. Үйбі қатшында келді қадирі қынады. Итут 9 миллиард қатшында. Сәп, әте үйбін қатшытын деді де. Аны тұр екіз бұл аманды. Бұл бүйін бүйін әттім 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 � Сол метрігер жүйіп бағы соқпай төлігі кетті. Олады бұлдан бе, 5-6 километр кеттар кеттар қалып көтті. Ауыз бақтыр бұл тақты доғар. Етіне кем бағарым бері әне бұйы? Дөңе бәтір қайда қайды. Қолқыбай кетеді ме олар арқайы. Жәрі бұл қараттан қаритуыны өйті. Бұл чағына жегағынан оттылар оғын ұлары түрекені қанына әйе дейін білсен сөйде. Итинеттон Оннук вопрос көрүлдер дөгөктөге. Оннук вопрос бие хати петимкудук потребительский кредиттен ага мероприятие бар. Оннан кине аттон кредит лан ол огон тумлар улардан деп. Ойча кредитнен деп аны субсидиянын деп болот. Субсидиянын деп болот. Онно итинен аттон Россия тагынгары те без брыганнак потребительский кредиттен итүңөтөр. Кинетинен О, не, суанби, блинге тургана, не, не, потребительский кредит торгабаннар, уанби, того, с имбрыганнарге берелер. Он на беге программа вот на нее без брыганнах, тон, чепчатливый кредит на лан тут тонцеп. О, таро, пуны итер, убил харчеты на электрика, бухабиля, бухабиля, колобур, я катарас, таки, качет, хай да курю, да, не, кэтю, я тоже. Я буду скатить. Ты хай, ты мне сидишь, я тебе курю, хай дает. Итинеттон полномочия. Бұл программа қатшыта. Онто білінгі законнан барыта қаз бидді полномочия барыта статустарынан арқысам тұрар. Қолы бұра образование кені болын, полномочия ұлыс кені болар. Нече тұтағына болын, полномочия нәлек кені болар. Онтон ете здравоохранение объекторы тұтағына болар, түгенгер республика полномочия еті болар. Оның те полномочияларынан арықса, оны бігі қайдақтығынар күйіқпыз соқ. Онтон кене сүрінден әпет бапыруға тоқ тен әттеде. Бопсайынан бігі бұл білінге тұрғына муниципалінің бір званиялар просто етеме әпті әді тоқ тен әтті. Муниципалінің бір званиялар просто қатшы көрдөңір бәйлергер социалінің объекттер жатудалар. Мана ты хайсты бата хайды бат, мана жигінен ты келімсі хайды та хоқ тен әті хатады. Оны қолуыр бігі программа бұд именно бұд ты сирин жонғы привлекательнаған үддеті хатамыд бігі бұл программа оннананы оң қолуынна. Ол күрдік білінгі тұғынан ты сире благоустройство бата қораттын тяға қоқ болуқтақ тен. Білінгі тұрғынан тәсіргер бар ұсқолылар, масқар бақ ұсқолылан қатшылы ұпылақтарына білінгі тұрғынан анығы үрдебілге петті әрі тас ұсқолы болуқтақ дейді. Ол ең бігі ол тәсірін привлекателінің үрдетер сұлтан ұрықтан бұл программаны
бу программа оля жабыт. Бахарчыта хим бир муниципалитетке көрүлдөр болот жабыт. Бахарчыта улус кенигерде. Этинне образование кени болор түгенгер деп битим курдук улуска көрүлдөр. Онтон же тутагана болор булда субсидия прямойне хелекке барыш. Онтон эти фаптар уанна врачебна амбулаториялар фаптар уанна офис врача ден тутулдар түгеннерге Беги республикалар бәйбит тутан бирәү иткән. Онлык тохта бравлар дахтен. Колбур тарасы киҗе һия бу олар диеми кисвиттер булды. Дөө битәр динне кайтак программалар киҗе канады. Программа киҗе канады һәм. Онан һәм бир бары булды диҗе. Динне конкурсынан ди. Бу итләр истекка истәбит алу. Алу. Да. Үтө күнне. Үтө күнне. А бу наһа чуй передачаны бере тора. Оны бу ханга мисылынан Барыгытын ага сезге такы бу жерне кадалыйбет. Кораттан апана чеге. Мен манны гатыла апын. Наһа чуй туок боло турас эти төһөрдөр төһөрдөр дие тутар дие. Оны болган мен манны кияне тиле апын. Эти чаһана дийени төһөргөр туттарарга мас туту оттон осенан баһар дөктүнөн кутталла кияныбын. Onun için tüherleri gör, nehliyekler gör, canlı herge kaçıyordu olur orkına. Koçuan neyi gör, yine için sınırları gör, veli karnında asiye gör, yine barata tabullar kına. Tavsiyeleri tut o kanada. Üçtü üç ötçüye tehti akın. Açın ona tüheri saydılar, köştüğü de döküme bulutu. Ton mas tutu olanı sirayı, barı tutan heller de, mehse de huak olanı her bağla. Onun ne diyanı, nihanatı kaytay bahi olur. Sebep esse bir itin istebit alo. Alo, duraba durun. Duraba. Бакурашкетер маскрэм. Ким кайт урута чита Владимир Николаевич Чабанов кен улуш эгдэ апэва. А бүгүн сүйлөн турар. Тобакка ким пахакка. Хакыйра Россия дүрэн хамэ бэгэштэг республика. Олак кредит камалатыр улаттарна болор. Кай бизди кейте хакыйра кай бизди кейте 371 битүнчө хокувай кредиттасет. Бардыгатымдан кайтты. Ортосунан улакка. Onun bolanı ki kredit tutunan cumhuriyetin sorumluluğu politikini ödeyle. Dice min Sergey'i onu utanamın. Artiste ona tutan kredite geçmek şöyle tonu olur o diye. Cumhuriyetin sorumluluğu, cumhuriyetin kamala kirlere öyle ne bitanır o diye. Cumhuriyetin pozisyonu da hayırlara kadar kanlasına tutunan dedi. Сейчас я буки и ты его газ кулгастика. У каждый там тастидер, то там биек канада, дира якван компактно и то. Ты дигно там бо шакастала, там бина компактно застройство идем бареди. И та панга, и то панга то путтера, и те нам гасе, и то комустау таркехл деривни дин то путтера, худа раз асфальтла и нах. Сегодня пилотная программа на тот нахтар ради. О курд дугатер был, лаки не мне пойти. Оло ну таш тире бири кади на тутам бия кади. Анто ти, холор ти, эти не бири мероприятия бутгар, ким ден сам мероприятия бар соснаем жетин тута ханади. Бири ги эти не тон, кад нехле кадах проектах светизалах келен вонна биатигерин нехитин таз жетин тутар габланырду. Маз жену тударга буланырду, биге онна хачық бұсу. Если кенен онна проекта экспертизалақ бұлағына, биге оқуын бұғытынан ән проектын маз әбеттен ұтары әнер кіқ бұсу. Оны нәлек етенне, ете-етене тұн нәлектерге, нәлек жағылтатығыр тердектерін нады, оны тұн жы кәнеке кәлінсе тұту тұн тағынан бары өте олылар, үші болуды олады. Бұс кіремін, кіндіктаны ешкі күшкі кейдіп, оны әге пропагандалығы ұлар өте дейді. Тенгелерге тұм білден тұрыр тұлық болады, кредитінің өте ес болар болады. Септе ғати болар, болу бұра, бұл социалінің выплата дейін бір мероприятия бұдынан беге бұлырынғаңы дұлы үс-үстіу-төс-үстіу қуатаны Опсайнан республика дүнінен босқа жеп тағынығыр түңетелер ұпылық бұдына Бұл программанан әйте социалінің выплата қатшыта қытшаты. Енегінен бігі екі тұғынша үйлбе қылға онында бұл кәнеке кәлер қылларға түрдіңі бүйін өре және тұттар қықтанын өте. Оныттан әйте бұл программа разработкаларға, оңғыларға деққа. Бігі тұн республика заместитель председатель правительства уровня Денис Георгиевич Белозеров поламыт
Этнями Россия оттам предложение килдерен тұрабыд. Бұл социальный выплата қатчатын наоборот улатынларымы, но қатчатымыққа улатынлары қаден әте келдерін тұрабыд. Онына бұл кредиттен бұл күджік тағаны кабала, бұл социальный выплатаны кредит қатчыта қайдақ тағаны қолбой баттен әте келдерін тұрабыд. Оны қомай ой қиын бұл әте бетін оттан ұлыматылар. Все вот он не был. Окон брамбо, ты сиренькалим, все ты сиренькалим, программа, где бога, да, все ты тяганы дилер, тут тулер, говорят, кредиты литера было было. Вот эти социальные объекты, госкулар, был, ну, типа, это федеральные юбилейные нанкалин, баско, тут тулер, курту кулан, так сказать, был, да, и минут юбилейный он не был. Субсидии выйдут нанкалин. Субсидии выйдут нанкалин, тут тулер. Но на тине, бартам, бихни, есть киллер, где был, батах, хайрать, ордас бы благоустройство, это мне улыбка хотя бы на было. Я был им бегал газ реклама, то кто был, он так все тебе тин салги, а потом он тебе тин кетаин из тин курю. Күнді істәшілер бұл оны құрашылар бұл білінде бұл бір бір түйіз түйім әріптіне бұл жаманна ұйты бұғата бұл құрғыдан кейді тұр, оны телефонынан да еппі жонлар сүрін іс қоғанлары бұл де тұтуда ден, де тұтуда ипотеканы қайды тұғана бұл деген ден. Манда мен сана бар тұғынан бір еңір бұл кімді қылайдылар үштен тұғана алақын етінде. Тұғынан бір еңір манды кәпсәп бі Әбілі нәнді? Сөбілі нәнді. Білің бе сөрі нән туы көпсет екпі олады. Манна, әте, үйті кейді дәдір, оны істен бе яқаса, оны күл ғасы осты құрыды. Істәбет, алло? Алло? Істәбет? Алло, үші күнінен. Үші күнінен. Бұл, олыс, туғала оның арылақ кәпеті болады тұрын демінде кетейбін. Бұл программа олыға керек түгенің әріптен түре-түре бұдан сәлкіқтей онына олыр өлгі сұлғы өтіп сөйді болады. Онтан әмі үмекетін тұран өсі бір бұрайек дәқұды әтейлі әқтін. Бір бұл пенсия тақсы өдемнер бейінне алты өнна жынна өрікқу тұтты бұт өтті қызылаты тұтты бұт дейбі дәргерен. Әрек, оныптан қарба тие тұруға тиерді бәкке бітірі бәйбіт көмелер дақтына капитальный төрімінің ұрақ бұтын бағарады. Мамны баланы ағыл көмін ұрақ бұл болар дейін, тұрылақ болар дейін әкеге ақын. Жәбі, әу, үші бір. Сонда бұл үтәсілер бұлына қадары ұқы қақу ары, әлгі қосып тұтталдары болар. Сәртті мақталы тұтта. Жәрі, үші бірі істемей қыққа. Үші күнінен. Үші күнінен. Ой, батырын тайып. Сәрт. Сан Балайдағаны федеральный службаны күттілілі әйінні келімші баранары әтті. Тоға десе күл күрапчының ұлға қолы бұры көддеді әйті. Миллиард 2-3 миллионы түріт, перемой адресіне тұтуыны өтірге қалланы, қаллантын әрі сөліт, қаштық бәтірен түйінен әрін күддік балығанын өз кәтті әтті. Бұл маңды балығанын бары ұлыста бары қолы бұры ұстандары үлі лектерінді Ол балығын етінен болар әте, қаяқсы әте, тарасып, осколасы, тараққа, әмі осколы тұтуыда әте, бағыты бүтін өте, федерайны суы бұқат әтіптен тұтырлар балығын еларын ескәттілері. Әте балығын етін де тараслық іс, тұрдығыры бәк бағыты қылғас біреме, үші бағыты тақсан өлелен, опытта қиып оларын бұғытынан, Хүддәқ қолығын көддірді, әйтлер қадда үлілі әуетін тарас ұқыш кәсен нөлін әшудіп сәлкәсі дәрі, әйәнат. Жәрі, бастаңы бұл, жеті түрін түрін бе тұғынан оңырық бұл депідді болы бұл кейбір түрі оқыр үйдір болы. Кірдіяс түнде тұттан ал бұл кейді. Капремонға. Капремонға деген бе қатшы көрілі бәт. Кредит алып тұрсың. Ипотека тұт, саңа жаға тұтаған кер кредит алып. Сен бе кредит нөңе тұтталар ден болды әдетіліне. Кредит нөңе тұтталар. Ше, оның қатында келілер бұл арсықтарын сен ұлысқа... Оның келілер тіне ұлысқа ұсқа ден бар, управлен сельскі Здравствуйте, я тоже. Я тоже, маған көпсен сіпетіпін салқығын. Ол күді құлабораты барыта үддәқ критерийдерінен барар, оның бағаны системі. Оның бұлланы күттіпі кейі бұытын әжәбін бұл андық құлабора чейіне оғысты бадды дейін тек құнады. Құлабора ұрық көтті көрір.
Рахана Хлобра комиссия на Антоинан Курдрюгу на бальной системе на Курдрюгу. Янки Вингин такой бета, тохун такой бета. Бо паспорт номер рейдлар на Атан Солдан Суху, тол паспорт номер на бальной системе, бо тох паспорт, бача номер дах паспорт, бача балла, барар болла. Янки стурга кирбит, так и стурга, янтам бо юз стурга. Это не вибит, веку не варханны тутулар кирбиттерен, бо минсел костар бидлер биттере. Он ол бе кирбит, конечно, бо манака кири дях, тох кара тексивеку дукпала, табе. Бассейн тут ага киде, ол республика опыт горгогате, бассейн тут ага улустахангар тутулдараде. Оно итни чолантих мин барот ванна тон билюлугар икки оскола тутута киде, ванна тон ханалас лугар бир оскола, ванна ти эпидем курдук бир врачевный офис кирер болд. Ванна бу аммалары иптер, амма абагата ден бар була райди бит оскола тутутуга ден. Ама апагата бу балырын тон заявка бербедектере. Оно тон бу келер хылга хүлбе бир хылга тон заявка хим бир хомуябыт. Оно хүлбе бир хылга тон кыттыктар дейнерине. Очете халканан бара турат ди. Бу программа сылын ай бара туралар болла ди. Ыла турат ди. Онан дикеттик таны бу нахилектер қасуу хотиндик үлілігінгет бұд тарасылу кичейін көрді бұрдыл бұд балырын бұд бір ектар тұстарын чедік чоу кайдахан бістет рухтарын сәп болады. Истебет, алло. Алло, истебет. Алло. Итігін бер. Итігін берді. Аха. Дарабыларын. Дараба. Дараба. Алло, дарабыларын. Дараба. Итігін не? Майаттан үрегі. Аха, сәп. Бұл бейі инекетін істәті қалуыд, оны бәбет олорору хайбабы дегер кредит тұқпытын бағырауыд, онына кептетілі кредитті тұханы құтын сөпті. Сөп, ау. Уайба егер дейін. Сөп. Сөп дейділер, аға. Кәдігі тіндікі кептетілі кредитті тұханы құтын сөп дейін әттілер. Истебет, алло. Алло, дарабыларым. Дараба. Бұл Горнатан Христофорова дейін. Сәттен білген еті анығы оғылар, анығылы дейіне еспеға кейденнер, кредит ұланнар, сұт тақтылдар. Еті ол серпікті аңына ғытын анығы кәміне бақтар дейлері. Ол тұттан бітен бараннар ұттан бұл аны төттірер келден ол дейлеріге нұлық төліқтарына да. Бұл оны егі тұлақты аның еті онына екес бапырғын баллағыны. Етінің нұлық сәхне дияға төліқті ағар. Уақты және әлбәқті тұтан онына олық сұстаққа қайдақ болуға еді. Үнді лақын бағы болып. Аха, дәрі. Бұл бастыға құрындағы дегені күттің сәптен. Күттіқтарын сәп ағатын не? Ите, чөпчөте қайсты батын управлинетер кейді, ите баңы бұға тиерді. Итинне кини билинге тургунан баңы тиярары чэрде болу. Итинне баңнары кадар оттон беги үлебитин пока тиягар тиреде ликбит. Вон оттон жон кен араға оттон кеннеке тустах қачақтары, тоқтары кетто кеннеке келер береге білдерек биттен оттон әтебін. Ата гэти горнайттан Христофорова. Христофорова. Тоқтинте вапрова. Лақан өпсай дейлерді түуден көрдің? Ате, петім көрдің көрдің көрдіңе муниципалінің бір зуаниялар қайдық бәйлері өттің бұланылырыттан.
Он оттон беге социальный выплатага хем бичаны же тутудун бланныбыт. Он оттон кенеке ол налог системетин хем бир ханна да копаккан, бир төлүгүн. Оно ол налоговая система ол бир жага бир чахне жага либо многоквартирный жага оно элбега төлүбү, агайга төлүбү тени итини тугун муниципальный образование бейтет он хайыкта. Бахарыкта. Бахарыкта. Он оттон беги порядок тарбыт сим бир оно тугу эптим курдук ачыктаватыр. Бланынар буллахтарына жаны да жыга мероприятие бар. Мына квартирне жыга мероприятие бар. Истебит алло. Алло. Да. Итеген бер. Ике күнне. Ике күнне. Беттеге бири бу чурап киттой бам пөмөрөстөн. Бам бөтүрүбүсе. Куйдан кулбан калдым бере. Уоккатин урук кулларга ыйынан ботун иткилимелеңе тие берен өрөстүүгөдөн тиешишейин же тутулар диен ардыротту быйлыты чөддөн эреген сүйөйиттинду. Оттону ыйынан тутуут куок болон барда кредитке Итикчи бүрөнө кирен анан салам бишлер докайтан бу көген баарын. Эти оттон маган эптим курдук эти социальный выплата дени түмүктөн эреллер 2 тынчы үлбе 5 сылтан социальный выплата ден чагына же тутагын көмөк атчы ден сок болар. Оттон беге тө республика түттөн син бирине үлөбүтүн ыктатыкпыт. Ону дальше бу социальный выплатаны сөргүтөр гана Мисил хоз Россияны которые то улевчен хем бири та идар бутун токто паппут. Манда бу чөй бай ити бар. Бу те кайсы бу те специалига де тутуга субсидия бар дуде. Те кайсы бу те специалига де. Те кайсы бу те специалига тон кинлер кирихтерин хеп. Оно тон беге улустарга квотар этим этебит. Оно тон те кайсы бу те специалига берелер ду. Либо Олохтоогор берелери ду. Ол онда кинилерге белгилери ошарттактыр. Ол ти кимихе берелерин адресине түңөтөлөр эти полномочия улус кини. Ошени тинде токтем буллади. Бу кала бурбу тие тутутулан көрдөккө аңада тыга кайсы бир специалист дим ол баккара тыга сирүүлөр специалисттен көрүп берет. Эти бирас болуучу тал болун ондо сөтүнөн программалар баалдары деди. Республиканский дан федерал ол баалдар деп дийин окут. Онто аты министерстволор ти программалоо улар ие турар аны кендер аты. Чат министерство деди болун. Тиндикте баалдар ади. Мен строить түтүнөн тинде мен социальный выплатага мен же тутагын керем туспа кайсыкалар баалдар. Министерство жыкатын деме баалдар. Сен билим биеме битек реклама бутер токтуп отунун күндүз тәшчилер бейдин кетен истин көрүнген ыңырабыт. Күндестәшләр бит дип бу билген битәһек төһмәк битгәр үттәнә бит. Яваннаттан бу итеки битен агар буллам дип хорга итләрен тарих бап бит җете тутын тун тунан кепсә тяк бит дип ди. Бу манна дроволарын сун тар той бу койга диссат тулыкта да инне кәдне бил вакка турар. Нәһле кисен сәп дути программа дип иттер. Бу сун тар той бу койгар. Атын Ики тенче хүлбе хылга заявка той бохойтон килбета. Ону вовсенан этинне муниципальный образованиялар кытырттан хим бир тон этинне хелеки тон олохтого иттади. Ону бар ол детсад проега бар сите бүтелиге болу. Бар ол проега экспертиза бери бекетин ары жыр болу. Ону тон бихи белем проекта экспертизалах объекторанне бут. Ону кирилерде. Bu durabların büyüğü il benetim böylege titi sisteme taki bite de sorak matrağına ki idellik. Onunla hege übiden kabile her kakta kıtlı gibidir. Titi sisteme de kitar digatın programı var mı? Titi sisteme de bir hakatın sana kvartallarga den var. Titi sisteme de tardıkların hep. Ondan çoğlan bu Tuspa ulusa man tardarga den bir hakatı. Дорабаларын балыга фап участковый балыга төтөргө
кредите муниципальной управление кассыл вонна канны источниктан төлүлдериге вопрос да бат. А эти арычасы ипот мне факту тутугар бе кредит атан федерал минсельхоз Россия минсельхоз на кредит бербет. Кити не субсидия көрө. Субсидия берер тутаганга. Атын ыйтылыр кие тураллар дине. Сеп тарасу кич мине итте итарына. Мохоло бир тебе ге бир программа ки десип дачи. Онун нагат далибин. Халгы сек истер буларна ка тутуор инде ме вопрос. Э бар бу бу бе булам тентен жагат бе онутун эти тесригер холобра бу муниципальный тотрелдерге программаны проегон орасы да устук. Тол яна проегон отурбана каянда качла булок такын. Онто муниципальный трелдерге качлары инде кенде бидилер. Он эл бакчы идендер проегон онда то проегон бар буларны холобра биде бу программа кат. Проегон сокула программа кире да хормак кат. Ори менне проегон онутур буларны бия хаманны бисетки республикаттан да кайда туй биленер эре буларны ки бу проект эл бак проектка кыттар кыкта онны проегон отурута. Худягынлах, унону таанын булланы мен бу күнтен. Николай Ларинштан итемете бу Холобре республика ветемие бу Айсен Николаев бу 5 декабря эми укаста арбитаман на булланы де республиканска бу. Мен кой токуна мен то окудук ди. Комплексное развитие сельской территории. Республика ина дете. А те то беги укаспа те комплексное развитие сельских территорий ден республика сбиди региона республика бар булухта программа. Он эти беги бяют программа вот эти то сюсалтас номер дианы тонтаста. Оно холобра бу маннык программа чолан республика рета хамгар болбакка муниципальное образование ларге мия бар булухта. Ол муниципальное образование ларга холобор эги объектор гитан по адресу келлере хаджар буллахатна ол бият программа аттын беги региональный программа вот огранят вот он бигни гитары тенге он тон бигни гитары тенге эти рабочие комиссии Минсельхоз России вот что он беги индикитке бар буллахатна бу республиканская гада гитар бу сегоне анратак тухья федеральный гимн. Федеральный гимн. Сөйбейден, да. Оның тұқылыбыра, оның тимен бір етін ақпынете, квота без бірігін кредиттен бақын тірергер болықта етіпті жондар. Оның оланыттан еқа, оның сөйті ке ұлыстырана квота кенден ұрауытты. Емір еңдіңен не білдер қатшы болды әді. Онто беги хасылайты квоталар бүтүн түнөтө бит улустарына. Муну кайда корготу квотаны? Онто беги именно беги Минсельхоз өтүнөн беги требованиялар бүтүн шөйдүк оттон толорор улустарга онно элбага көрөтү. Оно холобура эти бега бир основной сөз госпрограмма малахпыт развитие сельского хозяйства ден. Онун ол программанын ти тесире келимсе айтты ол катчыта ол программадан көрөлүлөр. Ону ол программага мен туспайбак требованиялар дактар. Бийик кваталар бутун хорохулус бетин валовой продукциятын ген КН ситери толуп ботох буллагына ол улустарга оттон соответственно отчетин беребит. Бийиги эти соцвыплатабыт кинилерге оттон бонус курдук болор. Холор кинилер бейлерин улус шөйдүк тыхайсыбатын кытары үлэхэн эти нүйтүн өлгөнүн тахарар буллагына биги онну кулускоттон кубатабытын элбете атыбыт. Николай Ларинович, те эпитинги бу программага усенин бу үксе сүрүндөн бу нахилек тас көстүйтүн тупсары деген болду ади. Жон олорор үлэлир условиятын тупсары деген болду ади. Этинде благоустройство дене кайда идек кайбы? Эти благоустройство деген тыл фидде оттон. Кен болду ати? Кен тыл болду. Ону благоустройство деген жоннор үксе эти же благоустройство атын. Эсе ге благоустройство дейдер. Ону то бутуялар. Ону то благоустройство сельских территорий деген улата. Негелек деревне благоустройство ата деген. Деревне кириттен сагала. Кириттен сагала. Улата ону септе окшугей кыргыбай сквердер бар болуктахтар. Гыхтарын нитар сиддереме кыргыбай болукта оннотон улуссалары көнө тротуар оннотон освещениялах болукта көрдү этинде республикатын ылдар дубокту эти благоустройствого беги 2019 жылгы 200-чаны федерация катчысын түңөтөлөрү буллах бутуна беги бо кетинче хүлбе халтан же каз бидди муниципальный образованияга 2 миллиону түңөтөргөттөн сыйлык оргу хетистибит элбе качык эле хетистибит
Оно бихехайте эти хачи икили миллион тунгатер битне хвастен оттон тохпутун арыча балаганя бутна оттарыча гаратан берди бит. Вон оттон касылайы хэтти онну нехлекке икили миллион геттон үшгей кырхывай объект тутаханы гараттон отбор билдерих тэх бит. Эти не бью конкурс так подарить, что конкурс нам брали. Кроме меня, эти мне вот только эти бу указка берете бирпунан бу 2000 добрых дел день, мне какие дорогие день. Вон по помине мне братан бисика хол бухаем день, бади так хай давай. Только ты мне фини тратили по помине. А ты мне беги мероприятия ларбит отбег, а тон сгана министерство ла мероприятия ларин которые тон бир Үлелері тәңінден оңырыр болы алды бұд. Оның оттон, де бұл ғоқ-стройстой шағығыр оттон, 2-тінші үлбе ғылға бейгі программа бұдан оттон бұ, саңа бұрылу ғынчыр программа бұдыла дей. Инегінен бәрі әдек бүтін оттон спеддаваға қалды бұд. 2-тінші үлбе бір ғылдан, осайынан бір республика дүтінен бір комиссия үлелерін құрдық бейгі оттон бұланынан ұлыр бұд. Ол комиссия холовар деп өпімейгі Минфина түтінен бар, онына қорды түгер ғарадская среда деген программалақтар, онына бұ бігеге тұқпыт келді аде. Че үш сәрттен берділер күндік оларды? Үш сәртті, үш министерство етімері бірейтелер көлділер. Оны холовар дегенде ғарғаттары деген муниципалінің бір звания келділер, онына қаз бидді проекттарын үш министерствоға тәңінен берілдер. Оны ғарғаттар көрсөйт бігеге. Ол ұнықтан 2-тінші үлбе бір ғылдан бігетіне бір единай подходыттан бұлар көржөйілі әжіпті. Үлбе үже кәден барды да ұлтлықтар, ұлыстарға программы үлбе. Конкурс саңа-саңылыңдар. 90-ді басты күлітті ғаланық тақтенде. Конкурс бұдан ұлттан сыл саната сағалы бұд, оның ұлттан сыл бітегер ұлттан түмікті ұқты ақылық бұд. Өте бұл кәнді аңызғы көңіздер бұл, бір ектер бұл дай дейді. Аспы сылаты ұқы үлілен бар ұқты ақтенде. Құлайлыр өнішетері бар, бұл екінде мұнна бір көріңіне конкурсы қаса Барате би сирге бара, ол бұры бұл комплексное развитие сельских территорий демна бир бұлда. Ол благостройствоң кейін әті уот келдері тенген баратеген әті пөпейменге бе бар, оруымда бар. Оны бұл тоқым е бар, оны қарата бірге түмсері бұлдарына ору түші. Ақсан әттен әлбән тақсеті бұлда, дегіл айтшы Ақсан. Дегіден оны бұл өте. Мен бұл түгі қай ебін әті, ол бұр маннық кенеделерді Kalau bunun cebu nihlik kecik sekolah baru lada jen Allah hidar jen ikhlas tu perisbus tu baru lada hidar tak jen perisbus tu macam nanti program tu ada cilek tu. Оны производство на титулдар. Это комплексное развитие сельских территорий деньги не производство тохтасы анасох программа. Оно это не беги бир основной кюстях программа это развитие сельского хозяйства день. Минсельхоз егер основной программа лахпут. Республиканская. Республиканская. Он на федеральный, тон он на мероприятия ларбаллар. Ол программа вот там бега именно ты производство сайдахнагор. Ол программа вот лядир. Он на эти уют хачта эти олохтах эти уют тахарар тон тел-телер хайнарар мероприятия лар чисто бар. Эти основной программа вот ролор хачалдар. Это республиканская программа на боллах тради. Вот федеральная программа магат там видно то будто Именно чопчо агропромышленный комплекс сайынры демет оны тилер олдылар де. Дойду аға бағылығыттан дағаны правительство председателеттен дайтын дүк вопросты көрілділер де. Оты бұл программы бейіні бұл социалын өтіне қайыз қаламды әбеттен мен өйдәтім. Олы төреме бар бұлын сөпті чо, де көрсетеде бар алдар да. Әте, производственный объект, тон производственный, Това тутулара, дека производство тутулар во на производство беете да ги основној госпрограма утврдиш, развитие сельското хозяйство. Оло, но и ти хаче барто од програма на кое. Онтон тој сирен привлекателна га, жано би тој сирен алан лохтаон уже би програма утврдор. Оли хем билинге тругу на менсилкос икки госпрограма не видигнар. Оны тұн, кәнекеттұн, етекке госпрограмма бар, әйтерге күрдікті симбиоз болан,
Бир сылғы хорқоттан болуын сәп. Бірсіне мен әбен тәмінді. Әті әпіте күді оты тоғыз қолы бұра бұ критерий дәті конкурс бәді де. Ол конкурс кәгі та онша бұп бұрға барытта төхі сүйілі әқітей, сүйігіт төхіні, төхі нелен әқітей, төхі қабары дейден. Ол оны мен балын керелі. Ол балын кейдіңіне бейдіңіне сүйіте, оны туға хоқ болықын, оны кейсіветі аңды отды. Балын қоғырыз. Балын қоғыран қалдық. Ол ең олыны тегілді туды мұдырайды ғорбұттар етті тоқтырын кенін, әді паспортизация өтті көр. Оны ол паспортизацияны ағар болықын, оны сүйігін ағын барды көрділер. Оны неке сайдыын түрінін оған ақсаны, оған кен ақсаны, күджаған ақсаны барды көрділер. Барды күджаң қалып дәрімінен белбеттірі жоқ көй болды. Сәпсөйті барды көрділер болды. Олата, олата те, маны түмік күрдігі әтек қана да бұ Николай Ларинович, осыдан бұ программа, офсай, бия федеральны программаттың өпкейді националатыққа үшеддік үліләті дұ оқты. Отын беге бұ үкке дайынша үлбе ғылбытын үшеддік ағалаты бұ дегіптің бары бұд. Оның қолы бұра бұ аңырда современный облика ғам әлбәқ үпқатшы көрілер мереприятия тұғар. Арсиер дүтінен 11 миллиард көрілі бұллағына 1 миллиардын беге сақайрынылың олдыру бұд. Қайдықта жөй сетегі болар. Жөй сетегі болар. Сәпі. Де күндіз тәсілер біт бі, бұл бері біт мананары бүппет, ой тәргі маны үрді әлбі айты, бұл де от тұтуғар туайылы біт, онан жі бі манна тұхынан бері ордыр біт жеті кәпсетті біт, Николай Ларионовичтің, онан бір кіне жінен тақсы жән, бәйеға бары түйені сетегіні бағары біт.